kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. May pinagsusubaybayan kaya kita na mga development didi sa Satuya. Sa tahaw po kaining pag-silibrar asin obserbar pa niya to kang kaurugmahan dara kaining Christmas. May mga nagkakawarara na parasira dyan po sa Catanduanes 5 ini. Dahil po nakakauli sa kudgunyan. Christmas na Christmas, sana po safe. Asin buhay pa ang mga parasira na yan, hali dyan sa Vira, Catanduanes. Igwaning sarong nasa pud, dyan sa may parteng rapo-rapo tabi, pero iba pa sa kudngunyan, pinaghahanap pa. Good morning, Lunes. Noaran nga nito so Niños Inocentes. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan familia, kasabay ang pagpaabot na sana po sa paghampang niya to kan kaaldawon. Ang mahal na amang Diyos dapat permi niya tong ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa alkalde, amigo man niya to kan ginubatan, alkalde Chino Garcia. Happy birthday tabi sa imo, Sir Mayor Chino Garcia. Hali po sa hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang DCGB-AM. Asin sa sakuya po si Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Happy birthday Mayor Chino. Sagud makitang alas 10:30. Kumusta lamang tabi kamo dyan? Fiesta official bagangon yan. Sana po nag-aran tabay, may dagdag na paraan tabay kita and Christmas gift new man sa Samuya ni Chief Tech Ramir. Paramdam lamang kamo, nayaon man kamo, mantang naghanda gayud kan pangudtuhan. Nagluluto pa kan mga preparasyon. 0961-7590888 ang sakuyang number sa Smart. 0926-0156020 sa Globe. Katuwang siyempre sa luwas ang news team pading Jomar Comparing Jim Compadring Al. Si Ann, si Joshua, si Luwens. Sa Manibela si Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical ang samuya pong Chief Tech Ramir Tanay in the house. Siya po ang minalusot kang broadcast mi sa radyo AM band region wide. Pati na po sa luwas kan Bicol na ipigaabot kan sa muyang fuwersa. Marhay na aga, asin advance Happy New Year.
Diyan kay Madam Rochelle sa Sunwest. Asin dyan sa Embarcadero. Maray na agad tabi sa imo Madam Rochelle and all the best tabi this coming New Year para sa imo asin sa pamilya. Yaon dyan sa newsroom sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya, nagsusumada kan mga nagbuburutwang impormasyon sa palibot lokal. Siyempre nag-abang kan mga dispatchos national, international. An sa muya pong malalauman, the ever reliable, the jack of all trades, sabit sana pero tian, News Manager Mardela. Tarabang-tabang, kasabay pa dyan sa newsroom, production sa IT, Francia May Boras, FMB. Siyempre, ang samuyang Angel de la Guardia, ang AM kang DCGB AM, Angel M. Mustasa. Sa IT, ililusot man po ang samuyang broadcast kasabay sa radyo, sa IT, nationwide, worldwide, netwide, online. Yaon dyan si Richard Astor, sagod si Tricia Litana. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Happy listening da tabi sa gabos na Tropacan Guardians Backup Force International Incorporated. Albay Chapter Service Through Strong Brotherhood kay Founder Jove Palenzuela Dens RMG Corinthians B. Año Nuevo. Siyempre si Gilbert RMG Rainbow Orense. An advance Happy New Year, thanks and more power. Sige tabi. Maray na agad dyan sa Indo, sa grupo man Indo, ining Guardians ha. And sa gabos na mga nag-arantabay ngunyan, kumusta so sa indong guan? Kumusta nindong para pag-obserbar kan kapaskuhan? Sige, yan. Taod-taod databi, tibaan makahurun ta an chief man ka na Municipal Disaster Risk Reduction Management Council kan Virac, si Alcalde Sami Laines. Taigwaning emergency meeting ngunyan na gigibuhon ta sagkod ngunyan dai pa po na kukua, dai pa nakakauli. We pray to God na buhay pa itong so more or less 5 pang parasira na dai na nakakabalik sagkod ngunyan sa saindang mga pagrugaring sa saindang pamilya. Duman sa 5, igwa na gayud ding sarong nasa pud na yaon dyan sa Rapu-Rapu gayud, sa Rapu-Rapu. And nakalawod kaya ini despite ka itong sugay warning na ipigpapaluwaskan sa tuyang otoridad, partikular kan Pag-asa. Yan, tanganing magsira. Christmas na Christmas. Dai po sinda nakakauli. Sana ligtas sa peligro ining mga personas na hali dyan sa katanduan sa Virac ano. Yan, sa sensya na kamot na nag-text kita ano tabi. Tanganing imantang nagpo-programa masusugtaan istorya no. Yan, taod-taod na tabi ta may emergency meeting na gigibuhon an
na MDRRMC. Yan ang mga council baga paano kung sa indong antabayaw sa indong iistudyaran ning marhay, igwa po ning duwa yan. MDRRMC sagkod MDRRMO. Yung MDRRMC o kaya PDRRMC, ang chief mismo kaan, it's pag MDRRMC yung alkalde, pag PDRRMC yung gobernador. Sa MDRRMO naman yung parang operating officer dyan yung sa indang mga respective chief of office. Yan, digdi sa Albay ang MDRRMC chairman, it's the governor, Governor Grex, Attorney Grex Lagman. Ang MDRRMO chief kaya PDRRMO chief si Dr. Cedric Daep. Yan, siring man sa ibang mga probinsyas as in siyudades imaging munisipios. Araw ka ng setup. Pag MDRRMC o CDRRMC, city or municipal, ang chief kang council is the city mayor or the municipal mayor as the case may be. And ang sa indang MDRRMO o CDRRMO o PDRRMO o sa indang mga operating officers dyan, chief, yan. Lima ini na mga parasira dyan sa Virac. Ang mga taga Virac, dahil pa nagkakauli isang kudgo niyan. Kaya tibaan lamang pagkatapos kan meeting, emergency meeting ngunya, nagigibuhon kan council, makahoron ta si Alkalde Samuel Samilaines kan Virac Catanduanes. Matabangan ta, madescribe o budama ko so iba pang detalyes ka nita. Basado sa initial na informasyon, itong sa mga parasira, tabi, dali, hugutom ko ini na ipigpaabot sa tuya, kay itong nakaagi pang Christmas Eve, ang dami na, yan, medyo hararong na pa, saan ba yun? Yan, nganing, itong mga parasira, inangani dyan sa opisina kan Defensa Civil o kaya sa Coast Guard, tiba lamang may mahugot kita dyan mga tropa na pwedeng makahurong kung ano na ang development kay nita. So alkalde kan Virac naghagad na nin tabang sa Defensa Civil, Office of Civil Defense Bicol. Si nag-request na nin aerial search inda kun iyan tabi na tauan ni nagakanigong ondra kan Defensa Civil. 5 mga parasira, mga taga Palnab del Norte and Barangay San Vicente. Yan, nagpahayag na, kaya naghagad na ning tabang ang alkalde sa Defensa Civil, inda ko po kung ano ang sunaging aksyon man kan Defensa Civil. Yan, ang mga parasira na midbidan ini, so tulo, Noel Safe, and Dante David. Yan, pararehong residentes kan Palnab del Norte na ansa indang piglunada na bangkang di motor yellow maroon. Pagkatapos si Arnel Araujo na kaparehong lugar and si Norman Lim. Yan, ini si Norman Lim inanod yata ini sa basado sa report pasiring sa nagkalsot rapo-rapo and yaon ini dyan sa pangangataman kan mga opisyales kang MDRRMO rapo-rapo. Ini pong development sarong aldaw na nakalihis. Inda ko kung yaon pa ini sa rapo-rapo tabi. Ining si Samuel Lim. Yan, 5 gayud ni 4 na mga parasira pa. Igwa pang missing na iyon na nga ni magiging total na tulo, ining si Domingo Borilla Jr., Jason Magdasok, parehong mga taga Barangay San Vicente kan Virac Catanduanes. Yan, kaya sumanga nag-aarantabay lamang na sana po may mga nagdadangog sa tuya sa mga coastlines, shorelines kan Rapu-Rapu, kan Camarines Sur, o dyan sa may Tabaco, o kung sa inman digdi sa may hampang kandagat Pasifiko, maki-contact sa naman tabi sa muya digdi sa DCGB ang sa kuyang number 0961-7590888 sa Smart and 0926-0156020 sa Globe. Makatabang kita na maisalbar iyan ng mga personas mo na makakuha kita ng detalyes
kung ano ang development ka ini. Ta igwaning gale warning na ipinag paluwas ka ito. PIO po ng Coast Guard. Ilagay ko. Sige pakikuan yung pangalan tanganing in fact ining sa tuya digdibagang ngunya naaga igwaning gale warning gale warning sa seaboards kang Cam Norte, Cam Sur, Catanduanes, Masbate, kasabay ang Burias, Anticao Island, ang Albay, Sorsogon, Romblon, Marinduque, Oriental Mindoro, and Northern Samar. Ang Langkaukan, Balud, wave height, miabot sa 5 metros. Yan. Kaya tabi, kung kamo nagdadarangog dyan, dai basta-basta magparapalawod, igwa kita nin bakong tultul na panahon dyan sa kadagatan. Nasa linya po si Father Eman Avila, ang tagapagtarampo kan Philippine Coast Guard Bicol, si Father Eman. Father Eman, marhay na aga, si Pio po kan DCGB. Thanks for taking our call, Father Eman. Opo, Sir Pio, maray na aga din po sa imo at sa Gabus at taga-subay sa imo pagtata. Opo, development lang po, sir, kung igwang informasyon dyan o kung ano ng aksyon man in kaso, ang Pigibukan Coast Guard so mga nagkakawararang mga parasira from Vira, Catanduanes, over? Opo, as of now, Sir Pio, so sa tuyang trupa, nagkakaigwa din SAR or inaapon na search and rescue duman mismo sa area. Aside from that po, ang sa tuyang ahinsya, ang Coast Guard District Bicol, nag-request na po kay Air Asset sa Manila. Anytime po, pag nag-granted ito, mapadara kay chopper or mas probably chopper para mahiling mismo duman sa karagatan kang Pacific Ocean. Opo. Father Eman, as backtrack, ano po ang informasyon? Paano nangyari? As in iba pang details, kindly po, go ahead po. Ang sabi po kang samuyang station commander ng Catanduanes, kan Pizza 20, mga alas 7 da po nin aga, actually po igoki nagdumansa ng certain Ramon Akinde, presidente po ini ka na mga fishermen duman sa Liga Catanduanes. Iyo po ini mismo ang nagtaoning report na kang Pizza 20 alas 7 nin aga, ining siyam na ini na mga parasira naglawon. Pero kung sa tuyang aning babalikan, ang panahon kan mga oras na iyan, medyo makusog-kusog ang hangin tapos ang uran. And then igwa po kita nin gale warning. So, expected ining siyam na ining mangingisda na mabalik Pizza 23 na kainikan bulan na ini mga alas 3 nin hapon. But unfortunately, dai po nagbalik ini sa pamilya. Hanggang ngunyan. Kaya ang samuyang report, ining siyam na inimising. So hanggang ngunyan, ining sa tuyang ahinsya, lalong-lalo na po sa mga trupa tangyaon mismo sa Catanduanes na ka-assign, nagkakaigwa na po ng inaapod na SAR or Search and Rescue Operation. Kasabay po kayo nag-request mismo sa tuyang Coast Guard District Bicol sa Manila headquarters na magpadara po ni na air asset. Most probably po, chopper. Tangani na sa na duman mismo sa area kung sa sila nangingisda or miskabiyan banduman, mahiling po kan sa tuya na ahinsya mismo kung ano ang kamugtakan. Opo, Father Eman, let me reconcile so record man na nakaabot digdi sa Samuya as per itong sa informasyon man nahali sa opisina kan alkalde kan Virac. So mga taga Virac na parasira, parang 5 ata yun. And susaro na nag-apelyedong Lim, gari na padpad dyan sa may nagkalsot kan Rapu-Rapu Albay. Now, ining so mga parasira na taga Municipality of Virac, Catanduanes, kasabay na ini duman sa pigtatara mo, Father Eman, tabi na siyam palan iyan na nawawara, over? Iyo po, siyang po ining nawawara, Sir Pio. Actually po, iba-iba po ini, bako lang taga-Biga. Iba-iba po ining lugar. Kung iyan po, napigsasabi mo na may nako adig dito partika na Rapu-Rapu, saro na po siguro ini, sa record duman sa limata,
ay sa siyam, ninhuli po ta, ining siyam na ini, bako man talaga ining sarabay. Iba-iba po ining bangka. Opo. Ini kayang sa iba kaya bagatabi Father Eman so Viga, iba so Virac. Yung Virac is the capital town. So nahugot mi lang na informasyon is yung sa Virac lima ito palan igwa pa ning na taga ibang lugar na taga Viga tabi over. Opo, ang yaon po di sa record be, taga Viga. Actually po, ang yaon di sa record be, Sir Pio, taga Palnab, Viga, Palnab del Norte, Biracatanduanes, yan po tapos, igwa po tulo pong taga Palnab, Biracatanduanes, Go ahead. tapos po, igwa po kita nin taga Viga na saro, duwa, tulo, apat po. Okay. Sige. Now with that, pakiluway-luway Father Eman, so pangaran kan mga parasira and their addresses, inutunta po so taga Virac, Catanduanes, over, Father, makisuyo po. Sige po, ang yaon po dito sa record ni Sir Pio, si Noel Safe, Dante David, Domingo Borilla Jr., sinda po mga taga Palnab del Norte, Biracatanduanes. Copy po. Tuluyan. Ano po, correction po tabi, Sir Pio. Inipalan po si Noel Safe, Dante David, taga Palnab del Norte, Biracatanduanes. Opo. Samantalang ini naman po si Domingo Borilla Jr., Jason Mandasok, taga Barangay San Vicente, Biracatanduanes. Copy. Ini naman po si Arnel Araujo, Norman Lim, taga Barangay Palnab, Biracatanduanes, Mangiraray. Kopya. Tapos ini po si Ringo Ogali Tupig, Willie Ralph De Leon Otse, and then Jobert Ganan Tianyo, and then Juanito Tori Gosa, mga taga Barangay Buenavista, Viga, Catanduanes. Yan. Well, awal taken po. Well, copy, Father. So, bale, siyang palan. Now, itong sumanungod kay itong may family name na Lame, ni-info kung talagang nasa pod ini dyan sa may nagkalsot rapo-rapo and sabi, nasa pangangataman ko niyan kan mga opisyalis dyan sa rapo-rapo, Father. Go ahead po. Ni po, ka-record bigyan sa muya, naka-open and then close parenthesis. Totoo po ini si Norman Lim, nakuha na po dyan sa parting rapo-rapo. Ayun, buhay. Tabi? Opo, buhay po. Salamat sa Diyos, buhay ini. Opo, salamat sa Diyos, tabi. Now, Father, sain ang area na pinagsisiraan kan mga grupong ini and basado sa indong expertise, kamo na sa Coast Guard, sain ang pwedeng anudan sa inda tabi, taking in consideration ini sa tuyang kamugtakan kan panahon and wind direction, over. Ini baga po, tabi, Sir Pio, ining bigang ini, actually, mas kinganing ining bira, duman sa mga harani sa municipality ninda, kulang na talaga ang sira. Kaya ang tendency po kainikan mga parasirang ini, minado man mismo sa harayo, sa Pacific Ocean, Aldang Catanduanes baga po, lalo na ining biga park na ini, hampang na ini sa Pacific Ocean. Kaya dakulaon po ang kutub ka nasa tuyang Asia, na duman mismo sa Pacific Ocean, ini na. So siguro po, inabot ki medyo rimalaso, kung makusog na parus and then makusog na hukol, duman sila na aksidente. Sabi yung na kung ano na malunod or kaya sa studio yan, dahil tamo naman sabi po kung ini napapasay na ganyan, so na po missing sa na and then makuha. Nako. Kaso rin po kamo nag jump off para sa SAR, yung search and rescue tabi. Kaso rin nag-jump off sa tropa, over. Actually po, kan pag-report mismo kay ni ka na presidente ninyo na si Ramon, insigida po, naghagad kami ng ayuda man sa hindi arari mo kang ka na munisipyo kan kada saro.
nagtarabang-tabang na po. Kaya lang po, during that time na ining presidente kang sa indang grupo kang mga fishermen sa lugar nila, si Ramon Aquinde, makusugon ka ito sa panahon, kaya dahil pwede po na isakripisyoan sa tuya na mga trupa. Pero ngunyan po, as of now, ang sa tuya na mga tugang, mga katurupan na naka-assign mismo duman sa Catanduanes, nasa ongoing ang sa indang search and rescue. Plus, iningani po tabi Sir Pio na Tigre Christmas Chopper, hali mismo sa headquarters. Ini po dakulao na tabang ini kung sakali na makaabot ng tulos. Pero po, most probably, maabot na yun eh. Opo. So, ibig sabihin, tabi, Father, if tamang sa kuyang orientasyon, ngunyan pa lang tabi ka mo kaigoning SAR, tabi, over? Hindi po, maski po kang nakaaging aldaw po, iyon na, pero itong pag-report pa, nag-report ka agad ini kang sa ining presidente na ini, nag-report mismo kan siguro bago po pag-tweet sa 23, Ayun, oo. nag-report na po ini, nagkaigwa na po kita ng search and rescue during the time. Kaya lang po, makusugon baga kayo sa hangin tapos paros, may uran pangani. Kaya dahil ta pwedeng isakripisyo ang trupa tabad bakit daman na maaksidente. Ay, opo, Pero opo. po, paluway-luway, ining sa tuyang mga trupa, lalong-lalo sa mga nakasang duman mismo sa harani sa area, nagtataga-hiling-hiling po sa mga karagatan. And then nagkikipag-communicate po sa gabos ng mga munisipyo na harani mismo digdi sa lugar na ini na pinangyarihan. So, may nakadispatch kita, Padre, na troops yaon dyan sa search and rescue area, over? Opo. Tama ka po dyan, Sir Pio. Nakadispatch sinda, sa good mo niya po, yung sinda duman na sa search and rescue. Opo. Yung air asset na request na po, Padre, sa higher command, no arin pwede mai-release ito, over? Anytime po, pwede itong i-release mo niyan. Halata-lato lang po nga to, Sir Pio, kung ano ang go signal kang SIGAP, kang headquarters, kung papunta na po ang sa tuya na air asset. Kasi siyempre po, babasahan na nidaan panahon. Opo. Padre, sa indong bilang taga Coast Guard, may expertise ka mo dyan, may hararom na kaaraman sa search and rescue. Pag arog ka ini na nagkapirang aldaw na, nakalis, day pa nagkakakurwa, what are the possibilities, tabi, Padre? Please go ahead. Kung ang sa tuya po ng mga parisorya minsan, minakurusog kibuot iyan pag sira. Pag aram po ninda na minsan anong may mangyari sa inda, makakaligtas inda. Mga sigurista man po ini, igo po ini mga dara na mga pangpalataw sa indang kadire, or mismo itong sa indang sakayan, nagiging ninda itong tabang para sa floating sitwasyon ninda sa lawod kung sakali mang igong aksidente. Kunyan po ang nangyayari, naghahalat na sana ini kung saan ipadpad na lugar. Arog kayo ni kang nangyari po sa kansaro na nakualigdi sa Rapu-Rapu. Sana po arog sunda kayo ni na naipadpad kung saan man na mga lugar, na mga coastal barangay. And then, aga doon ta sa mahal sa mga buruhay sinda. Opo. Sige, Padre, tawan ta kanin na pagkakataon na makapangapudan man sa Ladukan Coast Guard ngunyan sa informasyon baga na ipigpapaluwas kan na pag-asa na ipigpapaabot sa tuya, yaon pa ang gale warning minaabot sa poco mas o menos 5 metros langkaw pa kan mga balud na yaon dyan sa kadagatan. Go ahead, tabi, Padre. Iyo po, Pio, sa gabos po na taga-Antabay, ngunyan po, nagtapunang girarayan hinsakan Philippine Coast Guard District Bicol sa panginginutan kan sa muyang District Commander na si Coast Guard Commodore Hinito B. Basilio. Antabay po sa mga radio stations, lalong-lalo na po sa mga tigtataram kan sa tuya na mga ahinsya, tropa na naka-assign mismo sa area, na magdangog po sinda kung ano ang mga babala, mga direktiba, tanganin na po maiwasan sana ining mga aksidente ini. Lalo na po ngunyan, igwa kita nin bill warning, pero aldaw na po ini na dahil patigbababa ngani. Kaya, ang tinutugot lang po na maglayag ngunyan sa mga karagatan, ito po na may langkaw na 250 gross tons pataas. Pero po ang pababa sa ini, dahil po tugot ngunyan na maglayag sa karagatan. Ini-istispan ini kang sa tuyang ahinsya, ngani na sana maiwasan ang anong klase ng aksidente na mangyayari. Opo. Padre, salamat din maray sa impormasyon and
Merry Christmas. Happy New Year in advance, tabi, Padre. Merry Christmas po, Sir Pio, at tagabos na tagantabay sa imong program. God bless. God bless. Thank you so much. Si Father Eman Avila, tagapagtaram kang Philippine Coast Guard Bicol. Oras Pilipinas 9:33. An oras hatod sa Indokang. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Sa haloy na panahon, kita gabus nagtios dahil sa darang kadipisilan kan COVID-19 pandemic. Asin mga kalamidad na sa tuyang na eksperyensya. Alagad dahil sa satong pagkakasararok, asin pagtarabangan sa tuya ining nalampasan. Sangunyan, namamatian na niya to ang pagbalik sa normal kan satong mga buhay. Kaya hagad ko po sa maabot na pagselebrar kang kamundagan ni Hesu Kristo, asin paglaog ning bagong taon, tiin niya to po paglingawan na magtaon ning pasasalamat sa mahal na Diyos, asin magpangaji na lugod maging makabuluhan, matuninong pano ning paglaom, asin kaugmahan ang sa tuyang pagselebrar kang Kapaskuhan. Ini po tabi ang sa indong lingkod, City Councilor Sunshine Imperial, kaibahan ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko, asin manigong bagong taon, sa gabus kong namumuktan na Ligas Peños. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. In the life you have a so choose not. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Recharge GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay!
Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, mug, t-shirts, cintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito, kan probinsya, kan Albay. Initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo, nin pagbati, nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagulangnan, asin maging maugma ang lambang saro. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. The beloved President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Leia Patria M. Lauraya, is spreading the cheers these holidays. Christmas is the most wonderful time of the year. From the University of Nueva Cáceres, we bring you hope, peace, love, and joy. Merry Christmas and a Happy New Year! Ang Pasko, selebrasyon kan kapangagian ni Jesus na iyo ang simbolo kan paglaom asin pagkamuot. Iniman ang panahon para ipamati sa satuyang pamilya o namumutan ang pagmakulog, paghiras asin kaugmahan. Ngunya nakapaskuhan, pinag-iin ganyar kita gabos, narumdumon asin ipagpasalamat ang mga biyayang naresibi hali sa mahal na Diyos. Bilang sarong pamilya na nagkakaminuotan asin sarong komunidad na may malasakit sa kapwa. Wishing you all a joyous holiday season and a happy and peaceful New Year. Merry Christmas, Usapang Pamilya and DCGB Family. Ang mensaheng ini, hale kay Mr. Eduardo Ray Ramoso and family. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong na kita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Ang Tabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5 hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia aramon ta programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Mari na, magdangog kita!
Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Anuman nakadipisilan, ayo maabot na liwanag. Anuman ang pig-aagian sa buhay, ayo ka nin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod, pagkamuot an maghadi sa satong mga puso. Magkaurusad kita paadon sa mas progresibo pang daraga. An bilog na sangguniang bayan, kaiba nyo, katuwang, asin magpaparaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon mga Daragenyos. Pagbati gyalin sa sangguniang bayan nin Daraga sa panginot ni Vice Mayor Junji Haushan. Padaba ninyo, padaba man kamo. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Thank you so much sa Chief Tech. Ramir, diretso kita ka na istorya na dyan. May bungkaras na po ang tropa. And good morning, Merry Christmas. Good morning, Sir Pio. Merry Christmas. Tabi, ano ang regalo mo? Taos-pusong pagmamahal. Same to you. Langya ka. Siningil. Pag una ko ang simbag mo, shame to you. Parang letter H. Kumusta so Christmas mo lamang, Ands? Okay man, nagsulo-sulo sana ako sa arong. Mag-oristorya lamang kita. Kita man sa nang duwang mo niya. Nagsulo-sulo ka niya. Itong binakal mong kamiseta sa duty free.
Siya ng destino ka ito. Nakaamot na ito sa daraga. Susunod, maamot pa sa na ito. Ano lamang ang pigpakiri-kiti pa dyan sa Indo? Wala na. Purong ugasan. Ika, kumusta ang Christmas? Ana? Kumusta ang Christmas mo? Medyo naglamaw man ako ning dieta Domingo baga. Pagkatapos may nagsundo sa ko. Tisay. Pero 24 igwan nang nainot. Pati hindi pala ng Christmas mo. Sinundo ka ni Santa? Ana? Sinundo ka ni Santa? Merry ang Christmas. Sinundo kita kang parainom. Okay, ama naglamaw ka. Ay, dako. Sige, go ahead, Ans. Anyway, sa yung may naaga sa mga paraan tabay sa mga dagdag niya tong bareta ngunya napatapos na ang taon 2022 nangangapoda na sinagpapagirumdom ang Traffic Safety Section kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO sa gabos ng mga motorista na magtagasunod na sa mga leyes pan trapiko o asin likayan na pagbayolar digdi. Ini matapos na sa mga nakalihis na bulan, na especially ining bulan ka Nobyembre, nakapag-register sila rin kanakol ng mga violasyon na may kinaaraman sa leyes pantrapiko. Susog sa datos na ipinalawas ka na nasambitan ng seksyon sa panganot ni Sir Roderick Mendoza, nakalihisan ng Nobyembre o last week ka November, nakapag-register sila ng sobra sa 1,000 na mga violation may kinaaraman sa Traffic Safety Code kan gobyerno probinsal kan Albay. And nahihiling digdi naman tinido man giraresepyo na ande pagsulog kan helmet sa manlain na parte kan probinsya kan Albay na namamayagpag kumbaga sa pinakahalangkaw na kaso kay inyo kay mga violasyon. Dahilan sa nag-abot pa ni sa 113 kumpara kan mga nakalihis pang bulan o kaya semana. Talagang mga matagas ang payo, ano? Matagas ang payo, pero pag nasemplang iyan, bako matagas. Yan, matagas ang payo dahil nadani da kay po ng helmet. Natadaw yan, adsa di. Any reason na nahihiling na o kaya na-formulate sa Sir Rick Mendoza, natataarog ka ini an kuan, an frame of mind kan iba na ang pagsulog na sa dalamang ki-helmet, dahil hindi na nasusunod. Yes, siguro na kay SRPO, nagiging kampante na baka ngayon wala man na checkpoint, araniman sana, anday na masulog ki-helmet. Yun, okay, sige. And apera kayan, sarap pa sa halangkaw na kaso kayo ni, o kaya na-rehistro kayo ni, ining obstruction, unregistered drive, o ining bako rehistrado na vehikulong big sasakayan, and wala nin lisensya mismo ang driver. Kung kaya naglalaom ang traffic safety section ka na APSIMO na paglaog kan 2023, kumbaga makaukod na lamang ang mga motorista na magsunod sa traffic safety code ka na probinsya kan Albay dahil lang sa sigun sa ida bako sa ni may kinaaraman sa paglikay sa pagbayad kan mga penalidad kundi pagprotehir kan sa ida mga buhay. Iyo nga ni, despite the fact na haralang kaon ang penalidad pero ang pinaka ultimate na penalty kaan is life. Yes. Kapag na-aksidente, parayo kay maladyos, pag mata mo, gadan ka na. Ayun nga ni, yung kumagi mata ko pa. Mariusip, napapaano daw ba ya, adit? Ang pagsulog baga kay helmet, dakulaon na benepisyo. Oo, baga. Lalo na dahil mamimidbidan kung sisiso ka suunod mo. Kaya pala nagbahal ka mag-helmet. Buwa! Sige. Tapos si Pio, naghahagad sigara, maski pa ulit-ulit na sinda, naghahagad girara sinari ko operasyon sa mga motorista na sunod doon ini and likayan ang mga aksidente sa palibot. Roger. Tapos si Pio, informasyon, halid di sa luwas, ang Skilero, DCG. Salamat sa istorya, halid dyan sa luwas, sa traffic safety section kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ibayadi, kasuhapon naglibot man kita, duman sa 3rd District, nako, kasi, diyan sa area kan Ligaw, ang mga nakamotor,
mayuriya ka na sa batang ko, tapaluay-luway sa naman so pagpadalagang ko. Mayuriya, sa 5 nagbumotor, tuluan da ining helmet. Bako sa naso driver, pati so nakasunod. Yan, so, dyan sa record kan apse mo sa traffic division, talagang nangingibabaw, ining so da nagagaramit nin helmet. Mga matagas talaga ang payo. Kaya testing gayo no. Yan baga. Ang penalidad halangkaw, but the maximum penalty of which buhay, life. Kung madiskwado tabi naka-motor. Uda saro pa baga. Kay puan mag-helmet, taga hindi ka mamidbidan. Ano? Hindi ka mamidbidan. Ano jet? Hindi mamidbidan. Dapat igong perming kasabay pating saro na kuha na iyan na helmet sa motor. Takon may amigo baga na maagihan ka dyan makisunod. Ano naman na, be a good Samaritan. Pero dilus ubo sa dyan sa datos, sa empirical data kan APSE mo, Traffic Division, yan po ang namamayagpag. Anday paggamit nin helmet. Yan. Ay, nako. Sige, bago kita mag station break, buda news break, igwa lamang ning 5 mag-text, manaw ako sa ika-5 texter ning load 200 pesos. Yan, haber daw. So ika-5 texter 5 lamang 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe. Christmas pa man bagang ngunya na sinda nagtaraon na kayo ngunya kita matao makalima man lamang. Testing ang tada makali. Makatakot. 5 texter lamang 200 na load. Matic, Globe or Smart. Yan, ipaabot ta. Christmas man ngunya. 0961-759-0888 0926-0156-020 sa Globe. Ang sa kuya sa nang patakaran, ang immediate workmates, they pwede! Sarong texter. Yeah. 2 texter. So ika-5. 3 texter. Saro 2, 3, 4. Sarok na sana. Saro 2, 3, 4. So ika-5 texter. Yeah. Dahil pwede magduble. Saro sana kada kan. Yan. Igwa nang nanggana. Igwa na ining 0977-49339655. Ano ining number mo tabi? Globe ini. Iman si nanamili man kagawad mili maintraman. Oy, kagawad na namili, humagad ka na sana dyan kay Manuel. Yan. Nin pang load. Dakulonan si Manny. Congratulations. Taga kuan ini. Saan na ba yun? Taga Daraga. Yan. 09 saan na? 0977-4933-965. Anong kwantabi? Anong ini? Load ini? 977. Globe Yan. Globe Sige. Congratulations sa imo. Igwa ka ng 200 pesos na load. Yan. Thanks po, Sir P. Salamat, Globe. Halaton mo lang igwa ka ng load taon-taon. Ini man Merry Christmas, Sir P. Makiload po lamang. Dahil nakachimpo ini. Si 8085 sa Santo Domingo. Nagdadangog sinda. Maray na aga. Sabi man ni 8345, good morning po. Si Madam Merly Caceres, good morning, tabi. Yan. Si Madam Meli, pahagad nin load. Yung nakabugtak ko. Sandra Malaguinyo. Kisa ining number ba ya? As ko lang po may price increase ang mga gasolina. Sa aga, igwa po nin baba presyo sa crudo, pero igwa ning taas presyo sa gasolina. Yan. Arvin Bercasio, nako, na kuang kasupang 5. 1171, good morning Mantabi.
Sa imo, good morning po sir po. Dapat po sa inot na nagtik sa imo. 2 man lamang ang tawanan nyo. Salamat po. O, tawanan ko man ining saro na ini. 200 man ini. Ining si 99. Ano ining number mo? 955-0955-975-3055. Igwa ka maning load 200 ta nakimahirak man. 0955 Globe yan tabi. Pag dahi ka magsimbag kong Globe or Smart, dahi ta kaludan. Dua sunang gana. Ini masih si Tat na pa. Sir Tat! Good mo na. Tagagad man yung load si Sir Tat. Kami nga nin mahagad sa imo Sir Tat na pa dua. Sir Tat, maray na aga tabi sa imo. Disqualified ka Sir Tat. Dapat ikanganian ng tatao ning Globe. Ning load. Ang TM, ano yung tabi? Angel, ang TM, Globe yan. Globe, sige Globe yan, ano? TM, Globe yan. Di yung tabi. Paload man po, dakulo nung nagterex to. Yan. Sir Tat, maray na aga tabi sa inyo. Yan, paano kan may winner na kita, ha? Mabarita mo na. Tapos, tatawang ko na ining pang Christmas na load, tig 200, ining 2 na winner. Malay mo, baka ining mga abot na aldaw bago mag New Year, mag-load pa kita, ha? Diyan lang po kamo, ha? Sige. May mga hanap buhay, halawig, tapos mabareta mo na si Angel. Dispes hanap buhay pa. We will be right back. GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. We're bringing the joy this holiday season. Explore great tasting food for your Yuletide celebrations with LCC Food Garden. Big parties, small gatherings, or a simple dinner with your loved ones, we've got you covered. We offer a wide variety of delectable cuisines and top-of-the-line services for all your catering needs. And because 'tis the season to be jolly, here's our special treat for all of you. Experience a flavorful explosion of your favorite Filipino dishes with LCC Food Garden's Flavors of Home. Perfect for your intimate celebration
celebrations, festivities, and events. So don't get your tinsel in a tangle and enjoy the holiday with style. Make your occasions more memorable with LCC Food Garden. For bookings and reservations, you may call us at 0999-224-3639 for Naga, 0999-226-4390 for Tabaco, and for Legazpi, contact us at 0919-912-7804. Merry Christmas and a bountiful holiday to all! Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 10:03. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan sarong grupo na pwedeng wara ng paghiro sa presyo kan mga produkto sa supermarket sagud sa bagong taon. Sigon kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Steven Ko, na posibleng mangyari ini kung mapakarhay ang supply ka na mga supermarket. Tinawanin doon ni Kuwa na igigilid na posibleng may nagkaperang supermarket na naubusan ni Noche Buena items asin kaipuhan magkuha sa ibang wholesaler na pwedeng sa mas halangkaw na presyo. Pero digdi igwamanin mga promo items o promo deals sa mga supermarket kung saan makakatipid ang mga konsumidores. Enot nang sinabi kan Department of Trade and Industry na pigbabantayan na sa naninda ang mag-overcharge na manufacturer sa mga SRP kan mga produkto sa mga merkado. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB Newsbase. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka. Bimig Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Aluminum hydroxide. Magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis. Acid alis. In as fast as 15 minutes. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish.
Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating records sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Sa ibong kanhagyat nin panahon, tarakan pandemya asin sunod-sunod na kalamidad, an Ako Bicol Party List, dai nagpabaya sa paghanap nin solusyon. Hulitan Ako Bicol Party List, nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang bumangon kan mga uragon. Sa ngaran kan Ako Bicol Party List, sa pangenot ni Congressman Zaldico asin Congressman Jill Bungalon, maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon. The beloved President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria M. Lauraya, is spreading the cheers these holidays. Christmas is the most wonderful time of the year. From the University of Nueva Cáceres, we bring you hope, peace, love, and joy. Merry Christmas and a Happy New Year! Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max, now available sa mga suking tindahan.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Laom ko nunya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma na kita gabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Yung winners kan sa tuyang 200 load, dua, pasensya po muna ta so reloader dyan sa baba na ubusan, ha? Taon-taon na lang siguro, mga past 10:30, kung nag-antabay-tabi ka mo, so duwang nanggan na ning load, na tig 200. Kung nag-antabay po ka mo, mga past 10:30, pag tapos kang programa, dain na po so... dahil na kinayakan so reloader dyan sa baba natatada sa inda 65 pesos na lang tabi so pagkatapos na sa nakang programa, ha? Sige, duro-diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya man si Luwens. Luwens, good morning, go ahead. Salamat tabi Sir Pio. Merry Christmas sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta. Naka-alerto mangunyan ang Legazpi City Police. May kinaaraman sa presensya kan mga makawalang grupo ngunyan na papatapos ang taon. Asin nasa anibersaryo ngunyan ang pinagsiselebrar kan mga grupo kan Communist Party of the Philippines. Ini ang pinagunambitan sa DCGB News ni OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, kan Legazpi City Police, na sa ngunyan iyon sa inang pinagtututukan lalo na sa mga kabubuldang parte kan syudad. Tangani na masiguro ang matuninong asin trangkilong pagsabat kan bagong taon buon sa mga aldaw na ini. Sigun kay Balya sa manangangapudan sa mga residente sa opisyales di barangay na kung may mailing man na mga presensya o mga pinagkikiribong mga aktibidad kini, pag-report daw sa indang opisina para matawad ni informal na disposisyon. Asin mapugulan kung in kaso magpralano ang mga iba sa mga ininin mga karibukan. Sa ngunyan, maray pa man daw ang pasiorden asin ang kapulisan sigun kay Balyang ngunyan, gabos na sa luwas para bantayan ang syudad bako sa nasa siring na bagay kundi maging sa anuman na krimen. Yan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya, halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Burso Barsana. Salamat Luwens sa istorya hali dyan sa luwas. Ngunyan man pinag-oobserbaran paano kan mga makawalang grupo pagkamundag man kan sa indaman na CPP, NPA, NDF. Gada na baga si Joe Masison. So sa indong founding chair, Mario Joseph man na pangyayari. Sagkod ngunyan, yaon. Pirang taon nang nagbabaradilan. Ano ba yan? Di ba pwedeng love na lang?
Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning sabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraantabayan, sa mga dagdag pang barata, pag-improve sa serbisyo sa salud, asing pagpapakusugkan sa pabilidad kan mga espesyalistang doktor. Ang tatawan ngunyan in dakulang atensyon kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. So dati bagay ni Sir Pio yung pigapod na BRTTH. Sigun ki BRHMC Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Raborar, target ngunyan ka nasabing ospital na magkaigwa ng mga pigapod niyang super specialist na mga doktor. Naugot pa Sir Pio ang mensahe ni Dr. Raborar. Pero yung mga subspecialty po, OB ka na, pero cancer subspecialty ka pa, yun po yung create natin dito sa hospital na ito. Kumbaga super, naman natin sabing super. Pero ang mensahe ko is mga super specialist na po ang tina-target natin magkaroon dito sa hospital. Hindi lang ako nag-train tayo ng mga, hindi na dapat tayo huminto na mag-train ng mga maging OB-GYN. Hindi ho. Dapat OB-GYN na cancer specialist pa. OB-GYN na ang specialist ka pa sa mga nahirapang mga anak, mabuntis. Yun po yung mga, may cardio na ho tayo dyan, cardiologist. Hindi na lang ho natin kailangan ng cardiologist dito, kailangan natin ng intervention cardiologist. Mga super subspecialty to. Kaya nga po ang gusto natin, ibaba dito ang heart center ng Metro Manila. Kung ano yung meron sa heart center na puro mga specialista at super subspecialist sa mga cardiologist, yun yung dapat meron dito sa BRTTH. Yun po yung inaano-ano natin dito. Tama na po yung cardiologist lang. Hindi na ho tayo. Kami po yun, kaya nga po, challenge ito sa aming mga specialist. You create, I told them to create yung mga subspecialty training dito na accredited dito sa BRTTH. Yun po yung mga ano natin. Okay, so yung tabi, Sir Pio, ang naging nating of ni Dr. Raboral. Mientras tanto, ang target mo yan kan BRHMC, ang maging St. Luke's kan Bicol Region. Kung sa yung ligot tabi Sir Pio ni na mala St. Luke's na serbisyo, mala St. Luke's na parong, mala St. Luke's na pagkikitungo kan mga personnel sa mga pasyente. Dagdag ni Raboral, nadakula ang pagpasalamat niya sa mga kongresista dito sa probinsya kan Albay. Partikular na kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List na karoon yan sa nagkakapot kan dakulang komite sa Kongreso. Iyo na Committee on Appropriations, siring man kay Committee on Ways and Means Congressman Joey Salceda. Sigun kay Raborar, dakula ang suportang itigataw sa iya kan nasabing mga kongresista kung kaya bilang balos hihinguwahon kan nasabing ospital na mapakaray ang trendang serbisyo lalo na para sa mga nagtitios na mga Bicolano. Kung matatandaan tabi Sir Pio kan nakaliis na mga more or less 2 semana, pinanganutan ni ko asin ni Salceda ang groundbreaking kan sarong 10-story building na nakatalaan na umusbong sa laog kan BRHMC. Sigun kay Raborar, dakulang tabang ini duman sa ospital asin maabot ang panahon ang mga Bicolano dahil nakaipuan magdayo pa sa Manila o kung sa isang darako ng ospital para sa na magpabulong dahil ang maabot ang panahon ang BRHMC. Igwanaanin mga subspecialist na doctors asin may mala St. Luke's na pasalidad asin serbisyo. Okay, so yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang impormasyon haligi sa luwas, Joshua Pino, DCGD. Salamat Joshua sa istorya haligi dyan sa luwas. Bicol Regional Hospital and Medical Center na bubiltadahan tayan one of these days na istorya na yan. At taday po minatunong ining sa tuyang mga kongresista sa kahihinguhan na mabukbuan iyan ni nagakanigong pundo both para sa physical structures and operational structure kan Bicol Regional Medical Center, Bicol Regional Hospital and Medical Center na pinanginginutan na Doc Eric Raboral and itong so naghihinguha sa Congressman Joey and sa Congressman Zaldico and Congressman Jill Bungalon. Pading Jimmy, Marhay na Aldaw, go ahead man. So salamat tabi Pading, maray na aga sa mga paraantabay, sa mga dagdag manyatong bareta. By February, sa masunod na taon, paritiro na bilang BU President si BU President Noli Mascareñas kung saan sa ngunyan, basado sa Board of Regents Official, Engineer De Barro Brigado, open na ngunyan ang aplikasyon o nominasyon para sa mga gustong mag-apply, magsalida sa outgoing BU President. Si Engineer De Barro Brigado, iyo ang presidente kan Bicol
University General Alumni Association Incorporated kung saan kaparti siya sa pagrebisa asin pagpili kan masunod na presidente kan Bicol University. Sa presidente tabi pa di, apat na na nag-apply. Expected may dadagdag pa kani. Benji Nebres. Benji Nebres. Anong background ka ini tabi, kumpadre? Gariya diyan ini sa laog man sa Nakanbiyo garo. Okay. Sige. Ikadua, a certain Joseph Bartolata. Joseph Bartolata. Ipantulo, attorney Alex Nepomuceno. Si attorney Alex na Nepomuceno. Ining si Bartolata garo professor yan dyan sa Gariyo, BU. Dating sa Midyaman ata yan di ko familiar ka ni. Inda kun tama pagrunok. Iyo gayud ang Ricardo Brown ka ito ang air name niya. Inda kun iyan ta kumpadre. Si Richard Brown. Richard, baka yan baka iyo. Baka. Sadyang ko aram ko si Richard Brown diyan nagaturo. Yes, diyan nagatrabaho. Baka iyo ini. Si Richard Brown sa RCFM baka ito kumpadre Jimmy. Kasarabay ko ito katukan panahon. Badi yun na yan si Richard Brown Diba, tapos may Nepomuceno ba kita katong reporter sa telebisyon? Nepomuceno yan. So babae. So babae, aning baka agum ini. Baka agum, Oo. Okay, sige. Ngunyan, mga pangapat, Engineer Amelia Gonzales. Engineer Ami Gonzales. Diyan ini. Gabos man sa ini diyan sa Laogan Bio. Oo. Din sa mientras tanto, an alumni, Bugay na pigapod, ang presidente, may mga plano siya na kagulpi ang plano, puturong plano, programa para dyan sa BIO kung saan ang masunod na BIO president, natural, magiging kapartner kan na Bicol University General Alumni Association sa mga i-implementar na mga proyekto sa lindong man kan presidente kani na si Engineer Dibaro Brigado. Yan. Ining si Engineer, iyo atan so assistant, yan so director yang kan DPWH siguro si Dibaro. Pagkatapos ngunyan, gari saro ini sa napupusuan na maging undersecretary undersecretary kan DPWH. Yan, si Engineer Divar na Brigado, director. Pigalat na sa nasuko, lumramiento garo ka na yun, makusog yan saro yan sa hiro para kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na kampanya. Dakulaunan posibilidad na mangyari, Bicolano magiging undersecretary kan DPWH. Okay, sige. By third week kan January next year, igwada siya ni na mga ilalansar na medical mission yung mobile health clinic, maglilibot garo ini x-ray, ECG, ultrasound, blood care, gabos libre. Gari sarong simana ini dahil ko sa nasabot kung sa ini isa sa gibuba sa Laogan Bicol University o may sarong lugar na gigibuhan penyo considering na mga aktibidad dabi pa di. Abangan na lang niya to yan sa next year. Nag-chat si Sir Rondon Ricafort, Provincial Youth Development Officer kang Albay, and saro man ini sa aktibo diyan na leader diyan sa inabot ko yan Sir Rondon. Sabi ni Sir Rondon, si Dr. Benjamin Nebres, iyan ang head kan Student Affairs. Yan. Tapos ining saro pa garitugang ni Richard Brown si Attorney Joseph Bartolata. Bako man si Richard Brown. Bako mano. Tapos si Attorney Alex Nepomuceno, agum ni Agnes Nahakob. So, reporter tadigdi. Nakwa mo man. Ayaw, garumdog ko si Agnes. Si Agnes. Ay, may mata sa fail. Iyo. Si agum ni Agnes. Namo na. Sige. Ayaw, piga para rurumdum ko sa ngara. Si Agnes. Si Agnes Hakob. Ay, ribay, wag kita kanigdibod na nararundum. Yan, tabi pa de. Sa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa luwas. Ano beberal tanahan tayo na one of these days sa programa?
Tingog Ganbanwaan. O so mga nag-text tabi ha, basahon ko man, ano, ako man sir, maski 100 from 3rd district. Ay, ko nang nagana, taod-taod tapapaludan ko nga ni, ano, pag ulita. Good morning, Kuya Pio. Belated Merry Christmas po and advance Happy New Year. Likewise, tabi man sa nag-text na ini. Bation miman po kamo gabos dyan sa DCG bining advance Happy New Year. Hali ang pagbati sa bilog na tropa kang WGB. Sabi ni Sir Ronald Bonafos. Sir Ronald, dyan sa WGB 106.9 sa Tabaco, sa tuyang sister station dyan sa FM Band. Good morning sa Indo. Good morning Sir Pio. Palod mampo. Yeah. Iguana po ni Nanggana. 415, ask ko lang kung may price increase na. Thanks po Sir Pio. Iyo po, may price increase sa aga sa gasolina and price decrease sa crudo, ano. Sabi mo kay Sir Pio, supang 5 kaya pig-utro ko. Dahil sararuan sa ng text. Good morning, sabi ni A345 si Madam Merle Caceres, maray na aga tabi. Sige, alamat kan sa ido pag-antabay. Still Christmas time. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ang mahal na Diyos ang magbantay.